gam, na bɔ̈ date 92 ba tääu. Date 92, ŋɛn ku wɛ̈t thïn. Hallelujah, hallelujah. Nyuɔ̈thku piny. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Alɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Yakoba, wun Abraham, wun Isaac, wun Jacob, Nhialic de juöör ëbɛ̈n, yïn cuk dhuɔl lɛɛc, Nhialic kɔc piɔ̈u. Nhialic cï wɔ gël ke ruɔ̈n ke bɛ̈n, aba wɔ bɛ bɛ̈i kööl cït köölë. Ku ka ŋicku wɔ cie piathda. Ee piathdu yïn Yakoba, ku kacdun de piɔ̈u, ku ke yïn wɔ päl kërac. Ëkööl, ëkööl ca juiir, Baba, ben raan ëbɛ̈n tɔ̈ thïn, raan piɛth ku raan rac. Ku ke kacdun de piɔ̈u yïn Yakoba, yïn piɔ̈u kac në wɔɔk, na cɔku cath rɛɛcic, ke yïn dhiac kïn kɔc piɔ̈u në wɔɔk. Baba, acïn kë thöŋ kenë yïn. Yïn cï wɔ cak ku tääu wɔɔk ë të piɛthë, Yakoba Bɛ̈nydït. Ku yen wɔ këriëëc ëbɛ̈n cïn ke wɔ dak. Baba, yïn cuk dhuɔl lɛɛc. Yïn cuk dhuɔl lɛɛc në nhiërdun cïn wɔ tuɔ̈c Wän töŋdu Yecu Kërtho. Bï bɛ̈n, bï thou në wɔɔk, ago raan ye gam, go cuɔ̈i thou, ku ye naŋ pïïr athɛɛr. Baba Nhialic pïïr, yïn cuk dhuɔl lɛɛc në wɛ̈tdu. Ë ke wëlkun ye ke ciɛɛr kenë wɔɔk, wëlkë athiɛɛi, ben wɔɔk ke cath thïn wëlkë dɔ̈ɔ̈r, në nhiëër yïn wɔɔk, Baba. Ee raan nhiar raan, yen ke raan lɛ̈k këpiɛth. Yïn cuk dhuɔl lɛɛc në ke wël piɛthkun, ye ke ciɛɛr kenë wɔɔk, min cie ë mɛnh raan, agut cie manë, Baba. Thiëcku Yakoba Bɛ̈nydït, ke wëlkë ayek piŋ në jɔŋdït lajik, ku ka yek lueel në jɔŋdït lajik. Acïn raan ë wɔɔk nɔŋ kë tɔ̈ kenë yen, Baba. Yen yïn thiëcku në kacdun de yïpiɔ̈u, yïn Nhialic kɔc piɔ̈u. Ba we tuɔ̈c jɔŋdït lajik, bï tɔ̈ kenë wɔɔk luaak tënë, ku kɔc daai ë bï weth ke Saint Michael Baba. Ba wɔ lieu yïth wɔdhia, ba nyïn ke piɔ̈ɔ̈thkuɔ Baba, ba ke lieu. Ku bï ke wëlkun kä, ba ke com në piɔ̈ɔ̈thkuɔ yiic Baba. Agoku pïïr. Ke käkkä aca ke thiëc në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Athiɛɛi Nhialic pïïr. A raan kääc wɔ nhïïm tënɛn ë cɔl Ayaŋ Ajaŋ Rɛɛth. We ca ke loor, we kɔc tɔ̈ lany, ku we kɔc cï bɛ̈n kanitha, ku we ca ke muɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn Yecu Kërtho aya gam ke ye Duluäŋdiɛ̈. We kɔc daai kä, wɔ tɔ̈ kanitha lɛ̈ŋ wɔ thïn ye kööl, ë cɔl Episcopal Church. Ë cɔl Saint Michael and All Angel Episcopal Church. Ku ka tɔ̈ Georgia. Ku Georgia ë paan tɔ̈ USA, yen ka tɔ̈ wɔ thïn. Yen we cuk ke loor, we kɔc daai all over the world. Okay. Piɛŋkë ɛn apiɛth ëmënë. Aciɛt kë cï bɛ dït arëët. This is good. Okay. Okay. Hello. Ë dik, ha? Okay. Apiɛth arëët, kɔc ke luaŋ aya ke dhuɔl lɛɛc në kë cie ke ɛn ba invited, can ba wɛ̈t Nhialic ba bï share kenë week. Kɔc kɔ̈k ke week anyic ɛn, ku kɔc kɔ̈k ke week akuc ɛn. Again, ɛn cɔl Ayaŋ Ajaŋ Rɛɛth, ke ka rin cï kaka. Na yïn ye raan yïn bɔ̈ në kïn cï gam mäth, ke kuɔ cï piŋ ë buɔk ke ŋuan. Buɔk ke lëk thɛɛr kerou, ku buɔk ke lëk jöt kerou. Buɔk ke lëk thɛɛr ë buŋ Isaiah. Isaiah cök dït 6, ciɛɛr ë gɔl ku cök 6, ku lɔ ku kɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n, ku be ku lɔ gɔl ë 9, ku lɔ ku kɔ̈ɔ̈c 13. Ku wɔ cï piŋ ya de buŋ diɛɛr ke David, David cök dït 93. Ku wɔ cï piŋ lëk jöt, wɔ cï piŋ thöl, ku jɔl a wël piɛth. Wɔ cï piŋ buk Korintho, Korintho tueŋ, cök dït 15, ku ciɛɛr ë gɔl ku cök 1, agut cï cök 11. Ku wɔ cï piŋ ya de buk Luk, Luk cök dït 5, wɔ ka ke gɔl ciɛɛr cök 1, agut cï cök 11. Wek wut ke Nhialic wɔ ye bɛ̈n luɛɛk, acan buk bï piŋ ë wɛ̈t de Nhialic. Ku buk piŋ yöŋ ye Nhialic ye lɛ̈k wɔɔk, acï lɛ̈k kuarkuɔ, ku acï lɛ̈k kuar ke kuarkuɔ, ku wɔk ke ka ke ke tënë. Yen ka yen wɔ bɛ̈n buk bï piŋ ë wɛ̈t de Nhialic. So, yeku nhiaar arëët, ku ka yak kuany yen ke wek kɔc bɛ̈n ëtënë. Wɔ ye bɛ̈n acan buk bï piŋ ë wɛ̈t de Nhialic. Ku ye raan ye Nhialic thiëc ya, acan bï Nhialic de paan nhial bï ye yiën patient, ku bï wɛ̈t de Nhialic bï piŋ. Agut cï mïth thii kor, Nhialic de paan nhial ë jam kenë mïth thii kor, acïn raan cïn ë jam kenë yen. Ayen, yen ka yen wɔ bɛ̈n, ku buk Nhialic de paan nhial buk bï dhuɔl lɛɛc, ku buk Nhialic de paan nhial buk piɔ̈ɔ̈ny, ku cï man yen wek ke piŋ, ku buk wël lajik ke piŋ. Yen ka yen wɔ bɛ̈n luɛɛk, so wɔ ye bɛ̈n në miɛt de piɔ̈u. Wɔ ye bɛ̈n ke wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, ku wɔ ye bɛ̈n ya de buk Nhialic de paan nhial buk bï thiëc, acan ye Bible ye lueel na mɛt kɔc ke rou ka diäk në rin cä, ke wëlken aba ke gam. Na ca ya bɛ̈n të cït tënë, ke ka kuɔn tɔ̈ wɔ piɔ̈ɔ̈th, yak ke thiëc, ku yak abun, yak ke lɛ̈k keek, ku bï abun bï lɔ̈ŋ ë wek ya. Acan Nhialic de paan nhial ë lɔ̈ŋ raan ë ye piŋ, ku ka cïn raan tɔ̈ tënë piny nɔm, ke cïn këde nuan en. So na cuk bɛ̈n, ke wɔ nyuc ku lok ku diu ku piŋku, ku cu bï ya distracted. Na nɔŋ ka lɔ ku ke takku keek, ke yen ke jäk jiël nɔmdu kënë, ke ka cïn kë ber ba lɔ yïn nɔm alɔ ba lɔ biic, ke cïn kë nyic. So, yeku Nhialic lɔ̈ŋ, Can bï wɔk ya yiën patient. Anɔŋ të cän la thïn ɣɔn, cïn le wɔ lɔ̈ŋ, goku lɔ̈ŋ 24 hours, kë cïn raan nïn, 24 hours. Kɔc aa läŋ ku kɔc aa ket, ku ana ɣɔn wën ë lɔ ku thök after 24 hours go gäi. Acïn raan cï dak. So, ku ke të yen piɔ̈ndu tɔ̈ thïn, ku jɔl a kɔɔr kɔɔr bï wɛ̈t Nhialic piŋ. So, wɔ bï jäl lɔ Bible dec. Bible da bï lɔ summarize. Ë buŋ ë lëk thɛɛr acïn wɔ piŋ thïn. Ee raan ye cɔl Yithaya. Yithaya ee nebi. So before ben ya nebi, acï Nhialic de paan nhial acï liu nyin. Acï liu nyin ku cɔɔc cä tïŋ, ka cï raan ke tïŋ abac. Ee kë ye tïŋ ë tiɔu. Ee kë ye tïŋ ë tiɔu. Ku tiɔu, na can bï käk paan nhial tïŋ, ë la bï Nhialic de paan nhial bï liu nyin. Ku na tɔ̈ ku cï man täŋ ɛn tënë, ku cï man tɔ̈ wei tënë, ke käk tiip, ku Nhialic de paan nhial acuk lëu buk tïŋ. So yen Nhialic de paan nhial ë kɔc liu nyin aköl kɔ̈k, ku yen ke kë cï rɔt looi ë lɔ̈ŋ ë Yithaya. So Yithaya ku ke looi rɔt ë cɔɔlden cɔɔl yen. So Yithaya acï Nhialic acï liu nyin. Go löŋ ku tïŋ Bɛ̈ny. Ee Bɛ̈ny acï tïŋ, ke tɔ̈ thööc nɔm ë thöny baai. Ku ke käkë ayeku keek lueel, acan Bible apiɛth bï ya nyic yeŋö gɔl kënë, ku yeŋö bï kënë, ku lek thök ëdë. So, yen, ŋadë, Yithaya, wën cïn ye liu nyin, go Bɛ̈ny go tïŋ kë tɔ̈ thöny de nɔm, thöny baai arëët, ku alan tɔ̈ luel ke yak lɔ cï thiëŋ yic. Ku therabim atɔ̈ kenë yen. Therabim, aye kɔc, acie kɔc, ku ka cie malaikai. Aye ka nɔŋ dït cäŋden, ë Nhialic de paan nhial, ku jɔl a kɔc ye ke liu nyin, ke ka ye ke tïŋ. Therabim ku cherubim anɔŋ fark määth. Ka ke tɔ̈ kenë Nhialic ye thaak, ee therabim. Aköl kɔ̈k ee cherubim, ee ke ka tɔ̈ kenë. Cherubim acä piŋ, ee kë luel ka nɔŋ nɔm raan, ka nɔŋ nɔm, të ye luel ka nɔŋ nɔm raan, ku ka nɔŋ nɔm woŋ, ku ke ka cït ke ke ŋadï. So, ee dït cäŋ pei kënë. So, ke ku ka tɔ̈ të yen Nhialic tɔ̈ thïn all the time. Ke yen, ke therabim ake tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Now, Yithaya, therabim tök, aluel ke therabim dääc cï yɔ̈ɔ̈k, ku jël ket akër, aluel lɔ jik, lɔ jik, lɔ jik, ee Nhialic de rɛɛm, aluel piny nɔm ee thiäŋ në nuɔɔmde. Të wën cïn Yithaya ë piŋ, go Yithaya, go ŋadï, go dhiau. Ku lueel, nyïïn cä aa Nhialic tïŋ, nyïïn cä aa Bɛ̈nydït, Bɛ̈nydït tïŋ. Ku ɣɛn an raan rac yen ka dhiau en. Adhiau piɔ̈u në kë ye raan rac. Alueel an, ɛn an raan rac, ku an cï Bɛ̈ny acä tïŋ në nyïïn cä. Je lueel an rac liep, ku an cïn ë kɛm ke kɔc rac liep. Je lueel, je dhiau, je lueel ɛn cï thök. So të wën cïn dhiau ya, aluel go therabim, go lɔ ku le mac lööm atiɔp, le lööm ë kän ë köc, ku le bɛ̈i, ku bï ke päl, ku bï ku jiɛɛk en ade thok, bï ku jiɛɛk en Yithaya thok, ku luel kën tïŋ, kën acï jak thok, luel kärɛcku aake pɔ̈l. So, kënë ee kë dït arëët. Ala kärɛcku aake pɔ̈l. Ku yen ke ya pïïr kënë. Të cïn kärɛcku päl yïn, ke ye ya pïïr kënë. So na wën, ke Nhialic jäl jam. Jɔ lueel, ye ŋa ba tooc? Ku ye ŋa bï lɔ në wook? Go Yithaya go lueel an, ë kë ë toc ɛn, aca ke piŋ në diɛɛr. Lueel an, ë kë toc ɛn. Yithaya acï Nhialic de pan nhial acï tooc. Ku Nhialic de pan nhial acï tooc ë ka nɔŋ kë kɔɔr ba la lɛ̈k ke kɔckë. Yithriɛl ë cath ë dhël rac yic. Ku Nhialic de pan nhial kë ye looi, ënɔŋ wook, ka cän ë nhiar wook arëët, ee raan ë ye tooc, ku bï la jam, bï kɔc la nyiëën, ku bï la jam kënë kɔc ë kë lueel Nhialic. Awut ke Bɛ̈nydït, pinynɔm tɔ̈ wɔ thïn tënë arac. Anɔŋ ka juëc rɛɛc tɔ̈ pinynɔm tënë. Acie pinynɔm yen rac, but kɔc ku jël ya malaika cï löny. Wɔ tɔ̈ pinynɔm tënë ke wɔ nyagät. Malaika cï löny atɔ̈ pinynɔm tënë. Ku jël a wok, wɔ mïth ke, wɔ mïth ka Adam, or wok, wɔ kɔc ke ciɛ̈n Nhialic kek, ku tɛ̈ɛ̈u wok ë pinynɔm. Acie yen të tɔ̈ wɔ thïn kënë, wɔ cï ke bï ɣooc, ku bï wok tënë, në gät cïn wɔ gät. Ku yen ke cɔɔk, malaika cï löny, aake tɔ̈ pan nhial, go ke bɛ̈ɛ̈i tënë. Awok wɔ tɔ̈ tënë, wɔ cath, wɔ dhil go ya malaika cï löny, ku go ya mɛnh raan, wɔ cath ë cath rac. Kɔc kɔ̈k acï ben ba cath ë ye dhëlic, ba raan gäk acath ë ye dhëlic. Kɔc kɔ̈k acath ke cï cɔɔr, kɔc kɔ̈k aa miŋ, kɔc kɔ̈k aa thou, ku kɔc kɔ̈k aa maar. Yen ke tääu tɔ̈ pinynɔm, ku ke ka yïn lä. Na tɔ̈ ke kën raan, ke raan ë kë piɛth tɔ̈ kën raan aliu, raan ë acï lëu bï cieŋ pan nhial acï lëu tïŋ. Ku Nhialic de pan nhial anhiaar wok arëët. Acïn raan ye kɔɔr bï thou, ku ka cïn raan ye kɔɔr bï lɔ many aber. Ayen kek yen kɔc cɔɔl, ku bï kɔc tooc. Ku lueel lɛ lɔ lɛ̈kë kɔc cä, lɔ lɛ̈kë ke kënë, ku lɔ lɛ̈kë ke kënë. Yen kek yen kɔc tooc. Nhialic de pan nhial, ë dhaman, because wɛ̈t de Nhialic ë miëth, ë miëth, ë miëth de pïïr de wëi. Ku yen ka yen nhiaar Nhialic de pan nhial bï wɛ̈t de bï la lɛ̈k kɔc, ku bï piŋ, ku ba cath thïn, ago wëiku, gokï cie mär. Ë miëth de pïïr de wëi, ku yen kek yen Nhialic de pan nhial, yen kɔc tooc, yen kɔc tooc, ku lueel ëlä, ë laar ke wɛ̈t de piny. So, yeŋa, yöŋ yen Nhialic, yöŋ yen tooc, aca piŋ. Yöŋ yen Nhialic yen cɔɔl, aca piŋ. Yöŋ yen Nhialic expect from you, yöŋ ye kɔɔr nɔŋ yïn të cïn tooc. Ke kaka abuk piŋ. Acan anɔŋ kɔc ke wɔk tɔ̈ tënë pinynɔm cï ke tooc. Anɔŋ kɔc tɔ̈ luaak tënë cï ke tooc. Ku ka nɔŋ kɔc daai ɣön ken tɔ̈ ke ke thïn cï ke tooc. Ku ka nɔŋ kɔc nyic man cïn ke tooc. So, Nhialic de pan nhial ë kɔc tooc. So, tënë, Yithriɛl ë cath, ë cath ë dhël rac yic arëët, ë cath ë dhël rac yic arëët. Ku Yithriɛl ë tɔ̈ ke cï kum, Yithriɛl ku jɔl a Juda. Aake tɔ̈ ke ke cï Nhialic, ke nɔŋ kërɛɛc looi. Ku kënë ɣɔn cɔl nebi Yithaya, eŋot kë cie nebi, but e jɔl bï ya nebi, cän ë bï sent out, ë bï tooc. Cɔl ë run de Melik Uzi. Melik Uzi ë ye Melik de Juda. Ku ke kuat de David. Ku ke raan ë number de ë 12. Min David agut cï yen, ë Melik number 12. Kaam David kënë yen Melik Uzi, aluel kɔc cï yen luɔi calculate, aye lueel ake 250. 250 years. Ku yen Uzi manë, aluel acï kum run ke 52. So na ye raan tɔ̈ kum arëët ya, ke yen ke nɔŋ that many years. So wë runë yen ka luel ayen thou, I am sorry, yen ke run thou ë King Uzi, run ɣɔn cɔl ŋadï, run ɣɔn cɔl Isaiah. Ku King Uzi ë ye Melik piɛth. Ë ye köölë. Nhialic de paannhial acɔl adhiac ke cöt. Nhialic de paannhial adhiac ke cöt. Anɔŋ kɔc dhiac ke ke cɔɔl keek. Anɔŋ kɔc ye ke cɔɔl, ku ka nɔŋ kɔc cï ke cɔɔl. But ke kɔc ke ai tɔ̈ kanitha Jiëëŋ. Nhialic de paannhial, cï man ënë cïn wɔ ke piŋ, aluel apakä, piɛŋkë röt de Bɛ̈nydït, acöt, aluel ye ŋa bï la domdiɛ̈, ye ŋa bï ka cä la looi, ye ŋa bä looi, ye ŋa bï rɛɛu cï la tem? Awut ke Bɛ̈nydït, Nhialic de paannhial acï pol, Nhialic de paannhial të cïn cɔɔl ku cööt acï pol. Because kɔc aa thou, people are dying. Kɔc aa nɛ̈ɛ̈r rɛɛc keek. Kɔc aa cath, ku ka ciem, ku kɔc aa yïk bɛ̈i dïïrkë, ku kɔc aa nɔŋ riɛth dïïrkë, ku kɔc aa nɔŋ ka piɛthkë, ku ka luelkë ë ciɛɛŋ apiɛth. But aa cath ke ke cï thou. Ku kënë ë Nhialic de paannhial acï nhiaar bï mïthke bï thou. Aka cöt Yecu Kërtho ee cööt, alueel ye ŋa bï la domdiɛ̈, bï ka cï ya looi, alueel kɛ̈n ke rɛ̈m cä tïŋ, ke ke cï luɔɔk. Ye ŋa? Ye ŋa bï lɔ në week? Ye ŋa bï wël ke Nhialic bï ke la thiäi biic? Yithaya ee gam. Anɔŋ kɔc kɔ̈k ye Nhialic ke cɔɔl. Aköl kɔ̈k ke lueel raan lueel kënë ka cä lëu. Or bï raan bï rɛɛc. But abuk piŋ. Cɔl yen Nhialic de paannhial wɔ cɔɔl. Alueel lë, alueel buk kɔc, buk ke la lɛ̈k. Ya wɔ nɔŋ Bɛ̈nyda, Bɛ̈nyda Yecu Kërtho. Bɛ̈nyda Yecu Kërtho, man cï thou wɔɔk, ku ke rɛɛcda cï nyaai, ku ke rɛɛc cï nyaai, bäkë. Bäkë në cieŋde yic. Bäkë në cieŋde yic. Duɔ̈kkë ye jam, yak acïn kë lëuku. Yak acïn kë lëuku, ye wɔ niɔp, duɔ̈kkë ye jam aya. Because anɔŋ kɔc tɔ̈ biic tëtï, abï thou. So cɔl ë Nhialic ee kë dït arëët. Ye ŋadï Yithaya. Yithaya ë bï jam ku lueel ë tök ciɛɛŋ. Awut ke Bɛ̈nydït. Acï Nhialic de paannhial cï yïn tooc. The first thing kɔɔr bä kɔn looi, akɔɔr bä piɔ̈u kɔn miɛt. Because Nhialic de paannhial ku cï yïn cɔɔl, anɔŋ ka piɛth ye ke looi yïn. Ee yï kɔn week. Cïman ɣɔn cïn Itharel cɔɔl, le en Abraam cɔɔl, ku luel jäl ë panɔm ku bär tënë. Go bɛ̈n bï ku week Abraam. Ku nyuth Abraam le aciɛɛŋde. Ku lɔc Abraam. Ku cath Abraam ye ciɛɛŋ yic. Ee yï la lööm të tɔ̈u yïn thïn, ku bï ku week yïn, wek kɔc cï ke cɔɔl rɛ̈m, ku bï ku week yïn, na cï week ke juiir yïn. To make you bï cɔl ajik, bï cɔl acath, ku bï kärɛcku bï ke puɔ̈l. Ku na ca luui apiɛth, ee ke yï yen nɔm göl de nhɔɔm. Ku ke tök kenë yïn të cïn cɔɔr. So, duɔ̈kkë cɔɔr ye tïŋ, ke ye dä ben kɔc aa riɔ̈ɔ̈c, wala ye dä bï kɔc ŋuan. Can Nhialic de paannhial ku cï cɔɔl, aya lueel ɛn aya, maybe 99% ë luɔi ee yen ke luɔi. Këden ye looi ee bï yïn use ba lɔ tënë ku ba lɔ tënë ku ba lɔ jam. Ee jam yï röt aköl kɔ̈k. Acan bï kɔc piŋ, bï kɔc piŋ wëlke. Nhialic de paannhial ku cï cɔɔl, ë ka kɔɔr buk cɔɔl lööm seriously. Tïŋku, anɔŋ raan ye cɔɔl Jona. Jona cï Nhialic de paannhial acï cɔɔl. Ku luel Jona, lɔ Ninebe. Lɔɔr ba kɔc ke Ninebe ba ke la yɔ̈ɔ̈k, ku nïn ke 40, na cä we piɔ̈ɔ̈th wël, në ye cin rɛɛc ciɛth we thïn, ke Ninebe abï riääk. Abï riääk, meaning abï riääk cï man Sodom ku Gomora, ku ka cïn raan ke döŋ. Go Jona, go lɔ, ku le teek dhël piny cï kɔ̈r bï lɔ Ninebe. Acï kɔ̈r bï tuɔ̈c cïn Nhialic cï tooc, ku nyïïn ben Ninebe la nyiɛɛn acï kɔ̈r. Go Nhialic de paannhial go cä diëër rɛ̈ɛ̈c. Go cä diëër rɛ̈ɛ̈c, go jäl lɔ, ku jël yöök man adë kë cï rɛ̈ɛ̈c looi, akën Nhialic piŋ. Go jäl lɔ, go Nhialic puɔl, kai de piɔ̈u ë Nhialic. Ku jël cä le rɛ̈ɛ̈c le ŋɔ̈k Ninebe. Këde thöŋ këda, ë yen Jona, na kën lɔ Ninebe, ku bï tooc cïn Nhialic cï tooc bï la lɛ̈k kɔc ke Ninebe, yeŋö dï cï rɔt looi Ninebe? Ë kɔc ke Ninebe dï cï pïïr, ë dï kën ke pïïr. That is how important tuɔ̈c cïn yï tooc. Duɔ̈kku tuuc yen kɔc tooc, lööm ke ye kë thiin koor. Because nɔm Nhialic de paannhial ë këdït, a matter of life and death. A matter ë pïïr ku thuɔɔu. Jona ë bï lɔ, ku le kɔc nyiëën, ku leke ë nïn ke 40, ku cä we piɔ̈ɔ̈th wël, ke Ninebe abï riääk. Abï riɔ̈ɔ̈k. Nhialic de paannhial kɔc ke Ninebe aake piɔ̈ɔ̈th bï wël. Ninebe akën bɛ bï riɔ̈ɔ̈k. Ku ka cïn raan de të cï Nhialic tooc, ee yen ë Jona. Lömku Yecu Kërtho. Yecu Kërtho ɣɔn bï yen piny nɔm tënë, alueel ka wɔ yen ke tuuc ɛn. Ɛn ë cï bɔ̈ tök. Ku ë tuuc ɛn, ba kënë bï looi, ku ba kënë bï looi, ku ka ŋiɛc ke ka cï Yecu Kërtho bï looi. Yecu Kërtho ë bɔ̈ bï thou wɔɔk. Yecu Kërtho ë bɔ̈ bï wɔ bï bɛ̈ɛ̈i bei rɛɛc. Ë bɔ̈ bï wɔ bï lɛ̈k wël piɛth. Ë bɔ̈ bï wɔ yiɛ̈n understanding ë kë ye cɔl truth. Na ɣɔn ë la Yecu Kërtho le bɛ̈n piny nɔm bï ku dhïth, go Melik Herod go kɔɔr bï nɔ̈k. Melik Herod go kɔɔr bï Yecu Kërtho bï nɔ̈k. Go Nhialic go Joseph go yɔ̈ɔ̈k ku lueel, jäl wën ë mɛth. Go Joseph go jäl. Can you imagine Yecu Kërtho na cï nɔ̈k? Ee yïn ku ɣɛn ë të tɔ̈ ku nɔm ëkööl. Ë të cu paan nhial, ë të cu tïŋ wɔ nyïn. Akëku, ë të cu tïŋ wɔ nyïn. Ku ke të cu thou. That's how important tuɔ̈c is. Ku ŋɛk ye Nhialic aye yiën tëden ben lɔ thïn. Ku Nhialic ë ŋɛk aye yiën tuɔ̈cde. So na yökë tuɔ̈c lööm ye köölë, an cï Nhialic tooc, an kɔn la dek cäi, an kɔn la dek gawa, an kɔn la nin, an kɔn la lɛc cä la waak, an kɔn kënë la looi, ku an bï jäl la waak. Every second matter. Degïŋ tök apäc, ënɔŋ Nhialic matter, because raan tï ë cï lueel ë ba la lɛ̈k wën Nhialic athör. Aa kɔckë, ayeke cɔɔl aa kɔc cï ke lɔc. Ku Nhialic de paan nhial acï yï ber waar. Because yïn a destiny child. Yïn a destiny child. Wek kɔc cï ke tooc ke akɔɔrku buk piŋ. Acan Nhialic de paan nhial ee kɔc kɔn lɛ̈ɛ̈r. Acie ye mɛɛn kɔc, but akɔɔr bï kɔc ya obedient. Akɔɔr bï kɔc bï wël ke piŋ, ku bï kɔc cath në wël ke ye. Ezekiel, Ezekiel ee ye nebi. Ezekiel acï Nhialic de paan nhial, acï tooc. Cï man ë nebi Isaiah, can en ka bɔ̈ ciëën Isaiah cök. Ee tooc, ku luel la, acï Nhialic de paan nhial acï yɔ̈ɔ̈k. Ku lueel Ezekiel, ke ka ca ke lɛ̈k yïn kë, ku cï ke lɔ lɛ̈k mïth ke Itharel, ku cï ke lɔ lɛ̈k Juda, ke wël ca ke lɛ̈k yïn kë, ku na thouke, të le ke thou, ke thonden abï tɔ̈ yï cin. Yïn raan cï tooc, të cïn ke wël cï Nhialic ke lɛ̈k yïn, ba ke la lueel, ke yïn thon ke kɔckë abï tɔ̈ yï cin. Ee kënë atɔ̈ ŋadï? Atɔ̈, let me see, I think Ezekiel, ka ba lueel Ezekiel, atɔ̈ ë buk Ezekiel, let me see. Ezekiel cök dïït 24, cök thiin 16, yen ke bï yök thïn. Ku lueel lɛ na lɔɔr, ku lɔ ke lɛ̈k ke wëlkë, ku piŋkë keek, ku cï ke piŋ, ke thonden abï tɔ̈ ke cin. Awut ke Bɛ̈nydït, tuɔ̈c acie kë ye lööm, ke ye kë thiin koor. Ënɔŋ Nhialic acie kë thiin koor. Ee kë dït arëët. Tuɔ̈c ee kë dït arëët. Ana cï tooc, ye abun, wala ye dupiööc, wala ye nebi, ke yïn lazim ba kɔc lɛ̈k wɛ̈t Nhialic. Lazim ba kɔc lɛ̈k wɛ̈t Nhialic. Ku kɔc kënë ke tooc, ba tai bɛ̈n kanitha. Ku ka ye piŋ wël ke Nhialic, alëu bï raan de lueel an kënë tooc, so ke wël lueel aya ke acie important nɔŋ ɛn. No, a important nɔŋ ɛn. Because aluel Nhialic de paan nhial, raan ë wɛ̈t Nhialic piŋ, akɔɔr bï ya cath ɣɛɛrɛc. You let your light shine. Let your light shine. Ba cath ɣɛɛrɛc. Ba piathdu, ba ya cä tïŋ kɔc. Ku luɔi piɛthdu, ba ya cä tïŋ kɔc. Na tïŋ kɔc luɔi piɛthdu, ke ka bï Nhialic ya nhom. So duɔ̈kkë luel wek kɔc kënë ke tooc kä, awek, ë kënë acie kë lööm. Ee kënë kɔc cï Nhialic ke bɛ̈i kanitha. Raan ëbɛ̈n cï Nhialic cï bɛ̈i kanitha, or cï Nhialic cï bɛ̈i ake wɛ̈tde piŋ, ë raan ee raan cï cɔɔl. So wek kɔc tɔ̈ tënë kanitha wedhie, ku wek kɔc piŋ, wek cï Nhialic de paan nhial ë we cɔɔl. Ɛn alui downtown. Ku të luɔi ɛn thïn, wɔ ye ŋadï ayeku tïŋ highway, nɔŋ highway tëëk wɔ lɔ̈ŋ, tëdiɛn luɔi ɛn thïn. Aye riɛth aye ke tïŋ. Na ye Friday, na ye Monday to Friday, ke ë thiäŋ. But weekend acïn kɔc ë luui. Ku ɛn, an cï la bï break. Saturday or Friday, kë cï thaa 12 ë wakɔ̈u, riɛth, riɛth, riɛth abɔ̈ downtown. Ku ka ya ke tïŋ every time. Ai bɛ̈n ye downtown Friday wakɔ̈u. Ku Saturday. Ku yöŋ tɔ̈ tëtï ë night club. Bï kɔc la diɛɛr ë diɛɛr dïït. Ku bï kɔc la miɔl. Ku bï kɔc la luui kärac. Ku luel yen ke miɛt piɔ̈u. Bï raan la bɛ̈n ke cï yuɛɛt, ke cï miɔ̈c nɔ̈k. Ku luel akënë yen ke miɛt piɔ̈u. Ke kɔc ka, wën jäl ɛn ke tïŋ, wɔ lɔ ka duɔ̈k ya. Because ai kɔc tök ke cï cɔɔr. Ai kɔc tök ke cï miŋ. Ku aa kɔc tök ke cï määr. Ku ke kɔc ke, ke ka yen Nhialic ke wɔ tuɔɔc. Ke ka yen ke wɔ tuɔɔc. Ye lueel lakë bä ke kɔc ke, bä ke la lɛ̈k wɛ̈t Nhialic. Yïn raan cï tooc, yöŋ ye looi, yïn bï rɔt thiëëc. Na ye tïŋ kë yïn loi loi, kë yïn dhiac yïn thiëëc Nhialic de paan nhial. Bï dhiac yï jɔt, because kɔc juëc aŋäth. Ku na ŋic ke ka mit piɔ̈ɔ̈th, ku luel ke yen ye të tɔ̈ miɛt piɔ̈ɔ̈th thïn kënë. But ë tëde thuɔɔu. Ku ke ke kuc ke ye. Ku wɔɔk ë lon ë kɔc cï ke cɔɔr. Abun, dupiööc, nebi, ku jɔl aa kɔc kɔ̈k, Nhialic de paan nhial kɔc yen miɔ̈c. Të cïn cɔɔl ke yïn miɔ̈c. Ku miɔ̈c ye yen yïn, aye kɔɔr bä la luɔi. Ku miɔ̈c ye yen yïn, ë miɔ̈c yen wɔ röt kuɔny ya. Ë yen wɔ röt kuɔny, bï wɛ̈t Nhialic bï share. Acan ke kɔc cï Nhialic cï ke bɛ̈i cieŋde cieŋ. Akɔɔr buk ya tɔ̈ tök, buk ya tɔ̈ together. Ku buk röt aa miëth wɛ̈t Nhialic ëbɛ̈n. Ku wɔ ka ye family. Acïn family duɔ̈nde tɔ̈. Wɔ ka ye family. Wɔ kɔc cï Nhialic ke cɔɔl. Anɔŋ raan tiɛŋ kë wɛ̈t, ë cä kɔɔr ba lueel kënë, but aba lueel. Anɔŋ kë cie rac piɔ̈u, acan kɔc ë wëët kë aye ke ŋiɛr. Ku jɔ jam, lueel ya kë, alueel an, nyan ë ŋadï, ku an, nyan ë ŋadï, ku an, kuat ŋɛ, you know. Ku ke wëët. Ë käkä acï very important nɔŋ wɔɔk. Ka kë yï kuat, an yï ŋɛk, ku an ŋɛk, ku panda yïn ëlä, ku kënë yïn ëlä. Acï very important nɔŋ wɔɔk. Aluel Yecu Kërtho wɔɔk, wɔ ka ye family. Acie bä ke maan, but family du. Yïn ë mɛnh ë Yecu Kërtho. Ku yen ke identity du. That is your identity. Identity du acie Athɔ̈ɔ̈c, ku acie Palek, ku acie Tui, ku acie Nyarweŋ, ku acie ŋö, të yïn Kërëthäno. Ë ka cïn ye identity du kënë. Identity du yïn ë mɛnh ë Nhialic. Wɔ ye mïth ke Kërtho. Aluel wɔ, wɔ tɔ̈ in the body of Christ. Wɔ tɔ̈ në Kërtho. Ku aluel wɔ, wɔ ka ye body of Christ. So aluel akɔɔr buk röt aa nhiaar, ku buk ya tɔ̈. Kek aa ka yeku ke piŋ, Kek ayïn ëlä, kek ayöku ke piŋ, kek ayen Nhialic de paannhial, kek ayen ke wɔ tooc, ku buk ke piŋ, kek acït kaka. Yecu Kërtho, wɔ kɔc cï ke tooc, ku ka kɔɔr ku buk piŋ. Alueel ëlä, ë gɔ̈t tënë thoŋ Liŋgelith, alueel, "From the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven has suffered violence, and violent people have been raiding it." Ë thoŋ ë Jiëŋ tënë, alueel ku na köl ke John the Baptist, agut cï ëmɛn. Alueel ka guum ë cäŋ de paannhial. Aguum ë cäŋ de paannhial atɛɛr. Ya ku ka kɔɔr bï cäŋ de paannhial lööm atɛɛr. So yïn acï tooc. Të cïn yï tooc ku ca gam, ë kɔc ala tɔ̈ɔ̈ŋ. Na ye nin, ku cam, ku niɛn, ku na bɔ̈ yom däät kïn të wɛɛk ka kun ka bun ku bär kanitha. Kɔc aa tɔ̈ ë tɔŋ. Ku violence. Ye kɔc ka tɛɛr, ye kë bɛ̈i jɔt ënɔŋ wɔk, ë këdït arëët. Na cie Yecu Kërtho, ka cïn raan wɔ kääc. Ka cïn raan wɔ kääc. Nebi aake tɛm röt, röt tuuc aake nɔ̈k. But acï Nhialic de paannhial, acï lɛ̈k wɔ ku lueel ëlä, raan ë guɔ̈p nɔ̈k, acïn kë cï looi. Kɔc adhiac ke la tɔ̈. Ku kɔc cï Nhialic gam, anyickë guɔ̈m atɔ̈. But alueel Paulo, alueel ëlä, an bï kaar, I must run a good race. Because yen ë tooc, so he has to run this race lɔ bï thou. Paulo Mutuc, ee raan kɔc cï gum arëët. Dhaman dïït de en ë sijin yic. Ku aye cuar piny, aye cuar piny, cuar piny kuno, cï kuroor thai. So wok, na ye raan cï tooc, ke ka yïn ëlä atɔ̈, ku ka bï yïn face. But alueel Bible, ëmën ë cïn wek ke piŋ. Alueel awɔ nɔŋ ciëër ë wɔ ŋaat tueŋ. Alueel na ca dhöl duɔ̈n cɔɔr ya cɔɔr rac, ku ye ŋɔny abï cïn ŋö, ke ka nɔŋ ciëër ë wɔ ŋaat tueŋ. Dun ku riɔ̈c, lueel aciɛthku rem de tɔŋ. Mɛrku lɔku tɔŋ. Ku ye tɔŋ ŋö kënë, acï ber ya yïn. Ee raan tï raan kɔɔr bï thou, yen ke kɔɔr bï kony. Wek kɔc wäär tɔ̈ röt ke wek cï lɔ tɔ̈ɔ̈ŋ, kɔc kɔ̈k wek aa lɔ tɔ̈ɔ̈ŋ, ku ka raan acï tïŋ kë cï moc wala kë cï nɔŋ kë cï luɔi awägu, ke kan ye kër, ku kar wën yen. Why? Because raan akɔɔr bï kony. Ku raan akony wei. Ku sometimes kɔc kɔ̈k alɔ ka thou ke ke kony raan. Nhialic de paannhial acï pol. Acï pol, na ye kɔc bɛ̈n kanitha, ku luel awël a piŋ ke, ku ka cïn kë looi keek, ke Nhialic kënë week. Nhialic kënë week ku ɣɛn. Aluela, the kingdom, yen kingdom dɛn, kingdom, yen ke kë cï luel tënë, aluela, agum cäŋ de paannhial atɛɛr. So nɔŋ violence. Ku kë ye Nhialic de paannhial ye kɔn looi të cïn yï cɔɔl, ë yï kɔn juiir, ë yï kɔn juiir, ba lɔ, bï yï kɔn cä la jik, bï yï kɔn cä la cäk, ku bï yï lɛ̈k wëlke, ku ba kɔn cath në wëlke yiic. Ago na lɔ tɔŋ, ke yïn nyic ba adu ba tiaam ëdë. Anɔŋ wɛ̈t ca ke kueen Bible yic. Alɔ ku lëkë ku yök raan cï jɔk, nɔŋ guɔ̈p jɔk. Gokë lueel, yïn jɔŋ bär bei në rin ke Yecu Kërtho, ye man yen pol kɔc piööc. Aha. Go jɔk go lueel, ë Paulo ka nyiɛc, yeku Yecu Kërtho nyiɛc. But wek kuɔikë, ye yï ŋa, yakë yï ŋa? Aluel ke jɔk ke jam, bɛ̈rkë kueen, aluel go jɔk go lueel, yakë yï ŋa? Aku jël raan jël ke yɔ̈r, aluel adui ke lɔ bɛ̈n lɛ̈k rɛɛt de ke. Why? Because keek aa lɔ tɔŋ looi, tɔŋ kën ke röt guiir. But na ye kɔc ke cï röt guiir wën, ë ke nyuc kë, man adë ke jɔŋdït la jëk atɔ̈ kën keek. Ku ke jɔŋ rac acï lëu bï jam ka bɔ̈ bei. So it is important, wek kɔc cï ke tooc ke, ba kɔn ya la diu Nhialic nɔm. Bï kɔc kɔn ya la diu Nhialic nɔm, ku piŋ wël ke Nhialic. Ku cath kɔc në löŋ ke yiic. Ku lɔ kɔc tɔ̈ɔ̈ŋ. Ku na lɔ tɔ̈ɔ̈ŋ, ë ka ye lueel cï man ɣɔn cïn Yecu Kërtho, cïn kɔc ke 72 acï ke tooc, ku lueel wek puɔc ke ba lɔŋ baŋ baar. Alueel wek tuɔɔc keek ba lɔŋ baŋ baar. Ye yï ŋa ka ye baŋ baar? Ai ke kɔc, ai kɔc. I am so sorry, mïth akɛckuɔ. Na cï Nhialic de paan nhial cï we bɛ̈i biöŋde cï we lak dït. Because anɔŋ kɔc ke wuɔk tɔ̈ ke baŋ baar. Ke kɔc rac. Ke kɔc lui jök. Ku en ke kï ŋic cak piŋ. Luel ka kɔɔr bï kɔc rac lööm, kɔc ka tɛɛr lööm. Go lueel, lakë tëtï, lɔ cuɔu ke jak wei kɔc gup. Ku cakë kɔc bec la piath. Yeŋö kënë ë tɔŋ? That's a word. Can ba jɔk, ba cɔu raan guɔ̈p, kë raan ala nyin winy. Kë raan ala nyin winy, ku nyic wɛ̈t de Nhialic. Ku ka jël guɔ bɛ̈n ë biöŋ Nhialic. Acan anɔŋ kë cï wɔ rɛɛr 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 lë kënë jarac. Ai wɔ cɔɔr, aköl kɔ̈k yen ke cïn wɔ wël ke Nhialic ë piŋ. Ku yen ke yen Yecu Kërtho, yen ke yen kɔɔr bï wɔ päl. Bï wɔ päl. Ana yök raan ëmënë, raan cïn jɔk cɔu ye guɔ̈p, ë lɔ bï nyin la winy ku luel yöŋ cï rɔt looi. Ku yen ke tɔŋ dak. Ku raan ë cä kony. Not only cä kony, raan ë la pan nhial. Raan abï la pan nhial. So tuɔ̈c. Yen kɔc tooc. Nhialic de pan nhial is not joking. Nhialic de pan nhial acï puɔl. Ku yïn ya acï kɔɔr ba puɔl. Ku ka cï kɔɔr ba ya raan cï talanta tök de dɔm, ku le thiɔ̈k, ku cïn kë looi. Ke yïn, yïn dhiac, ke yïn thɔɔr. Ku ka cuk piŋ, Nhialic de pan nhial ku cï tooc, ë ka nɔŋ kɔc cï ke tääu ye dhilic ba ke bɛ̈ɛ̈i nɔm Nhialic. There are people cï ke tääu ba ke bɛ̈ɛ̈i. Ake wïït yen wek ke wɔ ca tïŋ ke wɔ wëëtka, ku ke wɔ jamka. Anɔŋ kë yen Nhialic ye lë lɛ̈k raan. Ku yen ke të yen raan kuɔny thïn ka. Wek ya yak piŋ ke jam, ba Nhialic cï la jam kënë wek. Ku le raan le gur piɔ̈u tëde rëër en thïn. Ku wɛ̈t cï bɛ̈n ba ya yak thok, acie wɛ̈t ayak. Ku ka cie löŋ ayak. Ë Nhialic de pan nhial. Ku yen ke të piŋ ya yak wël ke Nhialic thïn kaka. Raan dɛ̈ jam, ku le ya gur. Ya yak ku lueel Nhialic ë jam kënë ɛn. ku jɔl Nhialic de paannhial jɔl yïn kony. So, again, kë kɔɔr ku buk nyic, ee yen ë tuɔ̈c cïn wɔ tooc. Ku the reason why yen wɔ tooc, ku buk kɔc la lɛ̈k good news. Ku yen ke kë cuk jäl piŋ ë buŋ, ë thööni, ŋadï, këdäŋ, ë thööni. Paulo, yen ka cï jam alueel ka ke cä ke piŋ, aye ke ka cä ke lɛ̈k wɔ. Can yen ë cï tooc. Ake raan jäl jam ke ye raan cï kɔc lɛ̈k wël ke Nhialic. Alueel ka cä ke piŋ, ke ka ka cä ke lɛ̈k wek. Ku ka cïn ke we lök. Unless na lɔ̈m ke keek, ke ye ciɛl. Ke wël ke Nhialic lëk ke wek, na lɔ̈m ke keek ke ye ciɛlic, ke yen ka cïn en kë piɛth bï luɔ̈i wek. Ke yen ka cïn en kë piɛth, thank you. Ke yen ka cïn en kë piɛth bï wël Nhialic lɔ̈m, luɔ̈i wek, të lëu wek yen ke ye ciɛlic. Bä na lɔ̈m ke yen ke ye miɛt, ke ka kun keek. Ënë ke kë cïn Paulo ë lɔnde la looi. Aluel ka cä piŋ, man adë ke Yecu Kërtho ë thou ë rɛɛcduön. Bï rɛɛcduön bï nyaai. Ë thou në week, acan bï rɛɛcduön bï nyaai. Aluel ke thou, yeku thiëk, ku jɔl rɔt ë kööl ë thiëk. Ku kënë yen ke cɔl wël piɛth. That's what the Bible called good news. Good news is that Yecu Kërtho ë thou ku thiëk ku jɔl rɔt ë kööl ë thiëk. Ku pïïr, pïïr en yen ke pïïr wek, yen ke good news. Ku rɛɛcduön cï nyaai yen ke good news. Ku acïn raan bï bɛ thou ke good news. Ku aluel ke cä lɛ̈k wek. Ku luel ɣɔn cïn Yecu Kërtho cï rɔt jɔt, aluel ke tuɔl. Ënɔŋ Kephas, Kephas ë Petero. Petero ka cï Yecu Kërtho cï luel ɣɔn yïn bï ya cɔl Cephas. So ë Petero, yen ka cïn tuɔl nɔŋ en. Ku le tuɔl nɔŋ dun dïït dä, cï 5000. Ku be ba la tuɔl nɔŋ dutuuc. Abï bɛ la tuɔl nɔŋ Jacob. Jacob ë mɛnh Yecu Kërtho. Man yen nɔŋ buŋden ë Jacob, I believe. Acan yen ɣɔn, yen Yecu Kërtho wël piɛth piööc ku le kɔc wël ke Nhialic ku ye luel, an, ë mɛnh Nhialic, acï gam, ke yï Jacob, ake acï gam. Now when I believe, ke Nhialic Yecu ë dhil ë tuɔl nɔŋ en, go jäl gam. So Yecu ë tuɔl nɔŋ en, en ke kë cï cien wek ke piŋ ë bï gam, aka nɔŋ buŋden ë cɔl Jacob, buŋ Jacob. Ku jɔl a mɛnhden de piɔ̈u tueŋ ya, nɔŋ buŋde. Ake rɛɛc, ake cïn Yecu Kërtho gam. But Nhialic de paannhial acï wok puɔl. The Bible, he never leave you nor forsake you. Acï wek wään. Yen ke kë kën en ke wok de mɛthken. Ai, bï lɔ ka bï bɛ̈n ë cieŋ de Nhialic yic. Ku yen ke cɔk gur, wek kɔc cï Nhialic de paannhial cï ke bɛ̈i ë cieŋde yic. Acï kɔɔr bï kɔc bɛ dhuk roor, cï kɔɔr bï kɔc dhuk roor, anɔŋ ka cï kɔc dhuk roor, but akɔɔr bä tɔ̈ ë cieŋde yic, ke we cï bɛ dhuk roor. Can ke ka cï kɔc dhuk roor ke, acie ka ke pinynɔm ke pɛ̈i. Jɔŋrac ee ɣet kën kɔc, ee ɣet kën kɔc cï ke tooc. Ku ka ye kɔɔr, cï kɔɔr bï wël Nhialic ku la biic. Can na ber wël Nhialic ber la biic, ke yïn ber ka ke aber ke la nyic, ber nyin la liep, ku ber pïïr. Because yen athäär kënë Nhialic akɔɔr bï, acan yen jɔŋrac tɛ̈n atiɛŋ thïn, acïn kë lëu bï looi të cï mɛnh raan. En ke yen aruöi ruöi lë kënë wä. Acïn kë lëu bï looi without mɛnh raan. Acït man ë bɛ̈ny, acït man ë bɛ̈ny, bɛ̈nyda, bɛ̈nyden ë Junub, Salva Kiir. Salva Kiir arëët ëmën, ku yeŋö rëër en, aake jiɛc tɔ̈ kenë yen. Dun ë jiɛc muk dham, ku dun ë bolis muk dham. Ke ka cɔl cï rëër. But në ke kɔc ke na jiël ke man ke bɛ riɛl, acï lëu bï riɛl. Mɛnh raan acï riɛl. Ake kɔc tɔ̈ ye cök, ke ka yen cï rëër. Yen ke cök kɔc jam kärac, na nɔŋ kɔc lɔ ke cök. Ke kɔc ke, ke ka ye raan cï rëër, ku ke ka ye raan cï lɔ kärac. Jɔŋrac, aye wok ka ye cï rëër. But without us, acï lëu bï riɛl. Cï lëu bï kɔc Nhialic nɔm. Cä wa tïŋ acïn kë lëu kë. But because ke ka ye luui, aye luui në wɔ piɔ̈ɔ̈th, ku aye luui wɔ gup, ku lɔ ku kärac luɔi. Man yen Nhialic wɔ tooc, lɔ lɛ̈k ke kɔc wël piɛth, lɔ lɛ̈k ke kɔc wël piɛth, ku lɔ ku looi ku wël piɛth. Yen ke cök, ë kɔc cath ë rac yic. Aye jɔŋrac, aye ke luɔi. Käkkä aake luɛɛl keek, because aye wël ke Nhialic. Cï Nhialic de paan nhial acï lueel ku lueel ëlë, ke wëlkë, na yak ke piŋ ku cäk ke lueel, ee ke cɔk bɛ lɔ bï rac yï dë, ke ke lueel keek. Because aye kɔc kuny, or ee warning, or ee nyïïn yen Nhialic kɔc nyïïn. Nhialic de paan nhial, anɔŋ kɔc tɔ̈ tënë man ë pinynɔm, cï ciɛ̈t man ë nebi, alɔn piɛth acï looi arëët, awɛ̈t Nhialic acï thiɛɛi bei. Cï man yï raan ë cɔl Billy Graham, ku jël aa yï Garaŋ Anyiɛth, acä ke tïŋ, akɔc cï luɔi looi, ku yen ke cɔ̈kdu, yïn bï luɔidu aba looi. Na nɔŋ kë ye ciɛ̈t ke muk yï ciëën, ke ke kɔɔr ba Nhialic thiëëc, ku buk la tueŋ. Aca lɔndu looi, ku cï Nhialic tïŋ kë yïn loi lɔndu, ee ka ye, you know, yïn bï göldu abï la cieŋ. Göldu abï la cieŋ. Tuɔɔc yen yï tooc anɔŋ ë ujira. Anɔŋ ë ujira, acie apac. A tïc ɛn man ayak, ba ya bɛ̈ny de America, wala ba Nhialic luɔ̈i, ba ya luaŋ Nhialic, cï la luel an, bï Nhialic luɔ̈i, ba ya luaŋ Nhialic. Because yen ke të tɔ̈u ka piɛth. Cän Nhialic de paan nhial, though yïn ya luaak, kën ke Yecu Kërtho tïŋ ɣɔn bï yen ku luel an, ya luaak, kën ke tïŋ ka cï ke bï looi, piny nɔm acï bï kuny. Ku ë wɔ bï kuny. Wën mïth akɛckuɔ, ë käkkä aye wël ke Nhialic. Cɔl anɔŋ ë këpiɛth. Cïn Nhialic de paan Nhialic cɔɔl, ke yïn ciɛɛu, ku diɛɛr bul, ku miɛt piɔ̈u. Because yïn, të ciɛth yïn ye dhënden yic, ke yïn lɔ paan nhial, ku ke riɔp pïïr dhatu ke yïn tɔ̈ baai tënë, ke yïn tɔ̈ piny nɔm tënë lɔ ke yïn kën lɔ. So, wën nɔŋ ë cä riɔ̈k. Aluel aman cï wɔ luɔ̈k, ku cɔɔl wɔ në cöt la jik, ku ke cie këde luɔida yen cɔɔl en wɔɔk. Ee cɔɔl wɔɔk në këde yepiɔ̈u ku athiɛɛi, kë cï yiën wɔɔk në Yecu Kërtho, aŋoot ka tueŋ wei. So, aluel Nhialic pan nhial ë go yï lɔ̈i, alɔ kïn kïn bɛ̈n piny. Abï raan dɛ̈ bï lueel ku lɔ cɛɛn ë dë kan ŋoot kan kën bɛ̈n bei piny. Tëkë Yithriɛl da, ɣɔn yen Abraim yöök ku lueel kuatdu ka bɛ̈n piny nɔm thiëëi. Kuatdu abï wɛ̈t Nhialic thiëëi bï, kuatdu, kuatdu, ë kuat tïtɔ. Kuat ë liu, but acï looi before ben ke bɛ̈n. Yen ke cɔɔl. John the Baptist, ë go looi, go në Isaiah jam aya, alɔ ke ken në dhïc. That's how God work. Ku na ca bɛ̈n ke juiir yïn, ku nhiɛɛr yïn, ku lui ke piɛth. Awut ke Nhialic, kënë, yen ke Bible cïn wär miëth, diɛɛr aca ke piŋ ënë, ake ket ku keek for a purpose. Aluel, yeŋa bï la dɔm jël ka cï ya looi, kɛn kë rap cï ŋïm kë cï guɔ la wany lookë, yeŋa bï ke tem nïm ku le ke jat gup, ye lok ku lik ku kɔc, lok ku lik ku ke, Yecu ke bändɛ le piny nɔm ëbɛ̈n. Acïn dɛ̈t cï wɔ luɔ̈k në kärɛc guɔ ku cɔl wɔ, buk wël ke piɛth thiai piny bï guɔ̈r cï bɛ̈n. Ku ka cï jäl lueel, alueel ëlä, alueel ëlä, në jam duɔ̈n piɛth ye piŋ në kɔc walɛ, ku ka cïn kë lëu ku luɔi wɔ ye niɔp, ŋɛm kë juac cï thou ke kuc Yecu du luɔŋden. Man cï cɔl wɔ, ba ke la lɛ̈k ke wɛlkë. So wɔ cï kɔɔr bï kɔc thou. We don't want people to die. Wɔ kɔɔr buk la bï ku wɔ cï röt juiir, ku buk la bï ku lok tɔŋ ke thɔ̈ɔ̈r. Ku buk kɔc la bɛ̈i ë ciɛɛŋ de pan Nhialic. Buk kɔc la bɛ̈i ë ciɛɛŋ de pan Nhialic në riɛl de Yecu Kërtho, acie riɛl raan. Abuk kɔc kuɔ̈c tënë në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Wok röt jal nhial, wok Nhialic piɔ̈ɔ̈ny. Lɛ̈ŋku. Yïn cuk leec Nhialic paan nhial kɛ̈ɛ̈c yïn piɔ̈u Yecu Kërtho. Cuk leec Wun de wëi në luɔi ye looi në wɔɔk Bɛ̈ny. Ka ye cïn kɔc looi yïn Bɛ̈ny. Ku ago nyin yïn bɛ̈n ke luɔi ku bɛ̈n ke looi. Ye ke thiëëc go kut, thiëëc kɔc cï cin ke nhiaar, ku kɔc cï piɔ̈u ke nhiaar. Ku luɔi de looi wëi thiëëc piny nɔm buk ya leec. Kërtho Bɛ̈nydït, amen. Wo nyuc piny. Yen bï wun bɔ̈ nyuc piny. Cï raan kɔc guëër man thëi kënë, ke thɛi nïn 9, pɛn 2. Run 825 nɔm. Kɔc ŋuan cï bɛ luɛɛl, kɔc ke 66. Meth, ee raan 19. Amat ee kɔc ke bɛ̈n, ee kɔc ke 45, 45. Raan ŋɛk bɛ luɛɛl, raan cɔl Gabriel Majɔk Akel, ɛn Yecu Kërtho ya gam wut luɛŋda. Ye Nhialic pïïr. Yen buk kï bɔ̈ lɔ lɔ̈ŋ, mat ke dɛ̈t dɛ̈t ë ŋɔm thiin. Yen abuk cï gäk wun, ku yen bï ke ken, ke man ë ye bɛ̈n ke lɔ̈ŋ. Ku Nhialic en ë kɔɔr ke, ku ke bï ŋuan kɔc kedhie, acïn dɛ̈t ke bɛ̈i ke jɔl jɔŋrac në kɔc. Ku na ɣɛɛr jɔŋrac yïn, bï yïn rɔt ye Nhialic, ke bï Nhialic bï kony. Yen wok lɔ̈ŋ, ye jɔl a family de ëbën, tääu në piɔ̈u yïn ŋɛk du lɛ̈ŋ, ku cïn a jɔl a paan ku ba rëër, bï lɔ̈ŋ yen. Ku lɔ̈ŋden ke tueŋ, ku bï lɔ̈ŋ abuk jɔ mat, ke bï Nhialic gam. Bï ke nuan week, abï Nhialic abï looi, ku Nhialic looi, ku looi në week. Ye lɛ̈m. Wɔ cï Yecu ke cɔɔl ye bä ke nɔŋ awek kɔc yal piu pïïr, cïn ke yal. Nɔŋ awek kɔc yal piu pïïr, ku cïn ke yal, yök ë pïïr. Jam dït gam, ŋɔk ë pïïr ë ke. Wɔ cï Bɛ̈nydït ke cɔɔl ye bä ke nɔŋ awek kɔc yal piu pïïr, ku cïn ke yal, yök ë pïïr. Jam dït gam, ŋɔk ë pïïr ë ke. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic de paannhial ku piny de kääc de yïn piɔ̈u yïn Yecu Kërtho. Wun athiɛɛi ku lɔc. Yïn cuk leec në kööl Bɛ̈nydït, yïn tɛ̈n cïn tɔ̈u në wɔɔk wëi cuk piŋ Nhialic. Yïn cï piɔ̈u kääc na wundu Isaiah. Ɣɔn cïn kärɛc ke cïn ke gäm yïn, go jal lik në many. De cäŋ a wundu Paul, cï rɔt kuɔɔr piny yïn nɔm lueel ɣɛn acï piɛth. Ɣɛn cï lëu ba wël ke Nhialic lueel, cän ɣɛn cï kanitha Nhialic acä yɔ̈ɔ̈k. Ɣɛn ka kër de dutuuc, ɣɛn cï piɛth bï aa cɔɔl dutuuc. Ku kääc de piɔ̈nde, yïn Nhialic, acïn acɔɔl ba wël ke ba bï lɛ̈k kɔc. Ye piɔ̈u kääc yen yïn Bɛ̈nydït, ku cɔc acal cï luɔi cä yen en bï looi. Në ke cäŋ a wundu Peter Bɛ̈nydït, ɣɔn kïn en ŋic na de ye Yecu Kërtho wën jam kënë ye. Yen ka cïn ëbɛ̈n lueel, cïn jɔŋdït cïn lieu nyin, ku ka cï ŋic kënë bï rɔt lëu. Go abɔ̈i ke go ke gam nyin cï Yecu lëu bï cuaar wïc, go lɔ aba ke cuaar aba cï mɛn kë cï yen lueel. Ku cïn na nɛŋ buk yök cän wo yuu dɛ. Na le yök, ke kënë cï rɔt looi, ku cï käŋ bï cï rɔt bɛ̈n cuaar piny Yecu cök. Luel yïn Bɛ̈nydït, nyaai rɔn ë ŋɛɛr aa raan rac. Yecu piɔ̈u käny yen, ku lueel yïn kɔc aa lɔ deem ye. Yen wo kɔc ëbɛ̈n luɛɛl wodhie ku tɔ̈ ku në Nhialic. Ku wo cï Nhialic cï ŋɛk yen lon bï aa looi në pïïrde. Yen yïn ŋɛk cï Nhialic du piɔ̈ndu ëbën, ku ɣɛn Nhialic de thiëëc. Wunde man cï rɔt gam ke ke nuan en cï ke lueel abuk ke kän yen. Yïn Nhialic dït, yïn cuk leec, yïn cuk nɔɔm Bɛ̈ny de wëi. Yïn piɔ̈u käny kɔc rɛɛc ku kɔc yï gam. Ku ye kärɛɛcken ye ke gam. Ka kɔc nuaan kedhie yïn Bɛ̈nydït, ayeke kony yen ke cï yïn tïŋ cï kueer run ke 12. Ku raan cï rɛɛm dhoŋ kɔ̈u run ke 8, ku kɔc juëc në ka cï ke dhal acä ke bɛ̈ny ke piɔ̈ɔ̈th, në ka ke yɔŋ keek në piny nɔm, ku kek aa bïï ke keek. Bä ŋɛk bɛ lony në ka ke nuan ë yïn Bɛ̈ny. Yen lony wɔɔk Nhialic de paannhial käc, yïn piɔ̈u yïn Yecu Kërtho. Lony wɔɔk në bä dhɛɛl ku ye Bɛ̈nydït, buk lääu në yïn. Yen yïn thiëëc Nhialic, ba wël cuk ke piŋ, ba thiɛny ë piööth kuɔ yiic, ba diɛɛr cï wok yï piɔ̈ɔ̈ny Bɛ̈nydït, bï ya lɛc piɛth Nhialic, kony ke wɔɔk Bɛ̈ny de wëi. Yen ŋäär wɔ bï yïn a thiɛɛi jɔŋdïtdun ajik, ka buk la looi kedhie, ku riëëc bï wo cath, ba wok la gël agut kööl bï wo bal bɛ̈i nïnɔm. Ka kedhie yïn Bɛ̈nydït a thiëc ke ŋic rin, ku aŋäth ke cï kɔc yïn piɔ̈u, ku aŋäth ke cï piath, yïn piɔ̈u käc në kɔc ke piɔ̈th wei, yïn piɔ̈u käc në kɔc ke rɛɛcken gam, yïn piɔ̈u käc në kɔc në ke dhal keek, ku cïk röt yiɛ̈n yïn. Yen Nhialic, yïn cuk leec, cuk nhööm. Ŋäthku cï dhuk bï wo la dhuk yïnɔm, yïn Nhialic, ka cuk ke thiëëc kedhie, yïn buk bɛ̈n yen köc alɛc ke yïn Nhialic piɛth. Yen yïn cuk leec Bɛ̈nydït, cɔk wo ya dek, ke kɔcku Bɛ̈nydït, ke kɔc cak tooc ëbɛ̈n piny, bï kɔcku ya bɛ̈i luaŋ, bïk yïn a leec yïn Nhialicden, yek yï gam në pïïrden, ku yïn buk ya leec. Anɛŋ ka cuk wo kuɔc thiëc yïn Nhialic ke wo kɔc ke päl ke wɔ. Anɛŋ ka cuk ke dääk yïn Bɛ̈nydït, ke ka yiɛ̈n ke wɔ cï käc ë piɔ̈ndu ku acie piathda, ku yïn buk leec ke yïn Nhialic. Në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Dɔ̈ɔ̈r Nhialic Wä raan ëbɛ̈n yic, ya wo ya muk piɔ̈ɔ̈th ku muk nhïïm ë nyïny Nhialic, nyïny de Wënde Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda ku nhiëërde ya. Ku athiɛɛi Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, Wun ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik, abï ya tök kenë wɔɔk në luɔ̈ɔ̈t. Amin. Adï tiɛ̈m ku